2021 ийын кокымшо пелыжлан подпискым ыштыме жап умбакыже шуйна. Пытартыш жапыште марла савыкталтше «Марий Эл», «Кугарня», «Ямде лий» газетым, тыгак «Кече», «Ончыко» журналым лудшо-влак шагалем толыт. Мо дене тиде кылдалтеш? Тираж кугемже манын, редакций пашаеҥ-влак могай сомылым шуктат? Йодышлан вашмутым мемнан съёмочный группына кычалын. Андрей Егошин «Ончыко» журналын ик номержымат лудде кодын огыл. Тудо ты журналын тӱрыс историйжымат пала, манаш лиеш. Тӱҥ редакторын палдарымыж почеш тений журналлан 55 ий темеш. Ты лӱмгече вашеш «55 ий сылнымут корнышто» проектым ямдылат. Тидын денак пырля нунын кызыт подписка кампаний кая. Каласаш кӱлеш, «Ончыко» журналын тиражше кызыт 1300 экземплярыш шуэш. Андрей Егошин журналлан подпискым эн ондак ыштен. Лудшо да автор семын марий журнал шотышто теве мом палемда. Огеш сите, келгыт огеш сите возымаштыште. Пешак шуко йӧратымаш нерген, пешак шуко природа нерген. Утыжденат манаш лиеш. А илышым критически ончалмашет ок сите. «Ончыко» журнал тылзылан ик гана лектеш гын, а «Кугарня» газет арнялан ик гана, идалыклан 40 номер дене савыкталтеш. Ты газетым тачысе кечылан 3000 утла еҥ лудеш. Тушечын 40% лудшыжо — яллаште илыше-влак, 30%-ше Марий Эл деч ӧрдыжтӧ улыт, а молыжо подпискым олаште ышта. Тений «Кугарня» газетыште шуко вашталтышым ужаш лиеш: тӱжвал тӱс, дизайн да содержаний шотышто. Тений «Кугарня» газет коло ияш лӱмгечыжым палемдаш тӱҥалеш. Лишыл жапыште ме лекташ шонена и ужалымашке. Вот. Ужалаш тӱҥалыт почто гочын, шотна сита гын, супермаркетыштат ме ойлышна, Йошкар-Олаште шагал лудшо-влакна улыт манын. И вот лач кызыт тыгай мо кая мемнан. Кутырена ынде кок-кум тылзе супермаркетыште лукташ «Кугарням» ужалымашке. Тунамже мемнан шонымаште мемнам лудшо-влак эше шукырак лийыт. И тиде ик йӧн таче кузе газетын тиражым кугемдаш манын. Тираж шот дене эн шуко, 500 экземпляр дене савыкталтше марий газет «Марий Эл да Суртпече». Тудо Россий каталогышко пурталтын. Садлан тиде газетыш Волгоград, Владимир да моло кундемлаште лудшо да тушечын серышым колтышо-влакат улыт. Ты газет редакцийыште лу утла сулло журналист да культур пашаеҥ тырша. Лудшо-влак мом палынешт, нунылан мо оҥайрак? Ты йодышлан вашмутым муашлан журналист-влак чӱчкыдын яллашке вашлиймаш дене лектедат. Лудшо-влакын темлымыштым, йодмыштым шукташ тыршат. Садлан шушаш пел ийыште газетын дизайнже да содержанийже вашталтшаш. Шуматкечысе номер 5 огыл, а 16 лаштыкан лийшаш. Каласыман, тыгак кажне пел ийыште лудшо-влакым конкурсышко ушнаш ӱжыт. Лудшо-влакым кумылаҥдашлан лотерейым эртарена. Ончыч тӱрлӧ сӱан телевизор кугыжо ыле. Ял калыклан пырче кӱлеш, пырчым лу мешак дене, 12 мешак дене мом ыштена, модыктена, модалтеш, налыт. Кызыт вот пылесосым, кодшо гана пылесосым пуымо, кызыт эн кугу приз адак пылесос лиеш да и мо, сотовый телефон лиеш. Ну тыгак пырче лиеш, книга пӧлек-влак лийыт. Чыла газет да журналлан подписка кампаний умбакыже шуйна. Савыкталтше изданийым шулдырак ак дене налаш шонеда гын, подпискын декадыже годым возалтын кертыда. Тений тудо 15 май гыч тӱҥалеш.